tere õhtust, head vaatajad! Mul on hea meel tervitada teid kõiki TV3 otse-eetris saade Tallinna kodanikud alustab. Ja tänase saate peateemaks on see, kas eriolukord tuleks Eesti Vabariigis lõpetada 1. mail või võiksime me eriolukorda pikendada või miks mitte hoopis eriolukorda lühendada ja lõpetada selle enne 1. maid. Stuudios on meil juba valmis sel teemal rääkima välisminister Urmas Reinsalu. Tere õhtust! Tere õhtust! Samuti on hea meel tervitada stuudios meediaekspert Marek Reinaas. Tere õhtust! Tere õhtust! Ning läbi Skype'i ühendavad meiega täna ka mitmed ja mitmed inimesed saate jooksul ja juba on meil läbi Skype'i ühendus loodud Tallinna abilinnapea Kalle Klandorfiga. Tere õhtust, Kalle Klandorf! Oled sa kuuldel? Olen kuuldel ja tere õhtust! Suurepärane, aga enne kui hakkame siin eriolukorra teemal stuudios vestlema, siis kindlasti te küsite, et kus on saatejuht Mihkel Raud, miks ei ole teda siin, miks ta tänast saadet ei juhi. Ja ma arvan, et kõige õigem mees sellele küsimusele vastama on ikkagi otse loomulikult Mihkel Raud ise. Ja meil ongi nüüd kohe siin saate alguses läbi Skype'i teha võimalik väga erakordselt hea otselülitus Ameerika Ühendriikidesse. Tere õhtust, Mihkel Raud, või õigem oleks vist öelda tere päevast, sellepärast et seal Chicago lähedal praegust on ju, või Chicagos on siis kell kuskil 2:30 päeval, eks? Täpselt nii, tere õhtust, Reo. No mul on erakordselt hea võimalus kohe küsida, mis kõiki vaatajaid praegu huvitab, et miks sa siin Tallinnas ei ole, miks sa saadet ei juhi, mis juhtus? See on John Lennon, kes ütleb kõige reaalsel sõnal, et on see, mis tuleb siis, kui sul on teised plaanid. Ja tõepoolest enne koronaviiruse lahvatamist on mul kindel plaane, kindel kavatsus, olla Tallinnas aprilli lõpuni, ehk siis ajani, mil Tallinna kodanikude saade peab olema eetris, aga nagu kõik teavad, see on maailm jooksul radikaalselt puutunud oma reaalsed elad Chicagos ja minu pere Chicagos, siis tuli mul nii-öelda professionaalselt ja perekondliku kokkuste vahel valides langetada, võib-olla piinlik öelda, mis on liikne otsus. Peab tunnistama, Mihkel, et ega see Skype'i ühendus sinna Ameerika Ühendriikidesse mingi päris ideaalne ei ole. Päris kõigest, võib-olla aru ei saanud, mis sa rääksid, aga kas sa kirjeldaksid natukene ka seda olukorda seal USA's? Milline see olukord on seal Chicagos? Ma saan aru, et kõige hullemasse koronakoldesse oled sa tegelikult ju kohale sõitnud Ameerika Ühendriikides üle 600 000 tuvastatud nakatunu ja tegelikult surmajuhtude arv läheneb juba 30 000-le. Täiesti katastroofilised numbrid USA's. Numbrid on suured, aga muidugi on väga mõist, et Ameerikas elab mõnud rohkem inimesi, kui olla mõnes teises riigis, kus tupid on väiks. Ehkki, mis sa salata, on ikkagi Ameerikas olukord tõsine. Ameerikas saavad seda viirust väga tõsiselt. Kui kõiki sisenesin, määrati mind 2 nädalasse kudutse kontiini. Mingid politseinik, kui luksada ei ole, kes valvus, aga nad tuvad sellesse ikkagi üsna angelt riigist välja, kõdasti ära jooksul ei pääse. Niimoodi lempeamast sõites, nii palju kui ma nägin, ütleme inimesed, kellel ei ole, see on pigem erand. Et valdavad inimesed kõik maskides ja selline sotsiaalse distantseerumise värk vähemalt siin Chicagos näib olevad väga-väga tõsiselt võetud asi. Värid on muidugi kõik suled, nagu Eestiski suure määral. Restoranid töötavad, sul on võimalik seal kaadle tellida või vastu endale koju tuua. Aga üldiselt on elu üsna parine laias laastus, ma arvan, nagu igal pool maailma, võtud Eesti, aga lihtsalt suures 10 miljoni elanikuga piirkond, mida Chicago ja tema vähem ümbrus on, nägema tohutud siis praegu. Okei, ja Mihkel, aitäh sulle igal juhul selle kommentaariast sealt Ameerika Ühendriikidest. Ega see ühendus ei olnud päris ideaalne ja ma päris kõigest aru ei saanud, aga ma usun, et lugesime ridade vahelt nii mõndagi välja, et peab Mihkel siis olema Ameerika Ühendriikides aprillikuus ja rohkem me teda siin saatejuhina ei näe. Välisminister Urmas Reinsalu, öelge palun, miks Ameerika Ühendriikides see olukord nii hulluks siis läks? Kas Donald Trump oleks saanud ka midagi teistmoodi teha, et seda suurt kriisi ära hoida?
No kui me vaatame nüüd neid absoluutnumbreid ja vaatame ka nii-öelda per capita ehk siis rahvastiku kohta, siis ega tegelikult ega Ameerika on võrreldav oma elanike arvult 300 miljonit pluss tegelikult maailma jaoga Euroopaga. Et see ei ole, tõepoolest Ameerikas on mõned kohad, kus see viirus on noh, kõige kõvemini konsentreeruma, noh, võib rääkida siin New Yorki osariigist ja enne kõike New Yorki linnast. No seal võib ette kujutada, et me Eestis räägime, et meil on vedanud, et on inimesed elavad nii ajuselt, aga kui sul on 50-kordselt pilve lõhku, et katsu seal liftis sotsiaalselt distantseeruda, eks ole, et see võimalus on palju piiratum. Seda kõneleda, et kas mõned riigid oleksid võinud teha mingeid samme varem, ega Ameerika Ühendriigid föderaaltasemel astus üsnagi jõulisi samme. Ta tegelikult mäletame, kus Euroopa liidrid kritiseerisid, et kuidas enne kuulmatu, et sulges teiste riikide kodanikele piirid, see tundus niisugune, et majestati solvamisena, lääne väärtuste reetmisena, ilmselgelt oli ta lähtus oma riigi rahva tervise huvidest ja möödusid paraku loetud päevad, kui Euroopa riigid tegid seda samamoodi, hakkasid nagu müürid kukkuma Euroopa riikide vahel piirid. Nii et takka selga öelda, et kas keegi oleks võinud kiirem olla, noh küllap minu tunne on see ka Eesti konteksti vaadates, et kõik meetodid või otsused selles kriisi akuutses või haripunktile tõusmise faasis, mille osas me kõhklesime või võtsime mõtlemise aja, kas pool päeva või päeva, siis hiljem me tegime seda nii kui nii. Et see on võibolla see üldine asja. Ma arvan, et siin ei ole erandiks ükski maailma liider või maailma teised valitsused. Marek Reinas, milline riik on üldse kõige paremini praegu hakkama saanud selle koroinakriisiga? Ega ma arvan, ilmselt kõige paremini on hakkama saanud need riigid, kus teda võibolla ei esinegi. Kuuldavasti vist kas Põhja-Korea teatas, et nad on ära keelanud selle viiruse ja seda seal ei ole ega ei tule. Aga põhimõtteliselt mina jälgin tähelepanelikult seda, mis toimub Islandil. Ja seal on siis ära testitud juba 11% elanikkonnast ja on suhteliselt selge kõigil vaatlejatel, teadlastel ja eelkõige, mis kõige olulisem Islandi inimestel endal, mis seal toimub, kui palju neil on haigeid ja kui palju neist vajab siis üht või teistmoodi ravi. Ja ma arvan, et nii-öelda meie peame samuti olema ju targad just nimelt selle koha pealt, et mitte ise kõiki vigu ära teha, vaid jälgida seda, mis mujal maailmas toimub, mis teistes riikides toimub, mis meiega sarnased on ja sealt õppima. Ja ma arvan, et Island on kindlasti üks riik, kus seda tasub teha. Tallinna abilinnapea Kalle Klandorf, ta teatavasti Eesti Vabariigi valitsus kuulutas 12. märtsil välja eriolukorra ja nüüd sai siis üks kuu sel nädalal eriolukorda täis. Kuidas Tallinnas see üks kuu on siis üle elatud, et kuidas Tallinna inimesed on hakkama saanud ja kas eriolukorra võiks nüüd siis esimesel mail ära lõpetada normaalse elurütmi juurde vaikselt tagasi liikuda? Ma arvan, et eriolukorraga on niimoodi Tallinnas, et algus oli raske. Aga mida päev edasi, seda rohkem inimesed said aru, mis moodi peab käituma. Tulid riigi poolt ka üsna selged juhised ja eks Tallinna linnavalitsus ka tegi oma panuse selles, et Tallinna kodanikud hakkaksid sellest aru saama, kuidas õigesti käituma. Mis puutub nüüd seda, kas esimesel mail lõpetada see, siis ma küll arvan, et see on natuke ennatlik. Ma arvan, et me peame jälgima rahulikult, kuidas meie haigus areneb siin Eestis, mida teevad ka meie naabrid. Aga üldiselt ma usun, et esimene mai on siiski vara. Urmas Reinsalu, kui eriolukord näiteks esimesel mail lõpetada, siis tegelikult ega sellega ei muutu muud, kui et väga noh, osad piirangud võibolla ainult saaks nagu lõpetada, aga piirid jääks ju ikkagi suletuks. No, siin tulebki eristada kahta asja, et see sõna eriolukord, noh, meil ongi eriline olukord lahkukirjutatuna, eks ole, seoses selle viirusega. Et ega me kujutame täna ette, et nüüd kõneleda, et see eriolukorra termin, see on lihtsalt õiguslik režiim. Et kui see keskvalitsus saab lihtsalt seoses selle olukorraga anda vahetult, siis noh, peaministri isiku kaudu korraldusi riigis. Aga, ja see on tegelikult õigusvõte. Et tähtsam on tegelikult sellest, et need meetmed reaalselt, mida me rakendame selleks, et see viirus kasvufaasist, ja ta täna on veel kasvufaasis, numbrid on kasvavad, tõsi küll laugelt kasvavad, et kasvufaasist ta läheks langusfaasi ja mis kõige olulisem, et loomulikult, et küsimus ei ole mitte esimeses mais, esimesel võimalusel tuleb ära lõpetada, kõik see jamps, aga tähtis on see, et me teeme nõnda, et me teeme seda ohuhinnang alusel, et see viirus ei lähe jälle tõusufaasi, sest kõige hullem, mis meiega saab juhtuda, on see, et me oleme rahvana tohutult pingutanud, kõik oleme pingutanud, õudselt närvesööb, ma kujutan ette kõigil inimestel, eriti kes on tegelikult väikses korteris, eks ole, või on ka üksikuna, eks ole, pisikses kohas, on pidanud olema, et ja nüüd me kujutame ette, et kui me
tegelikult liiga rabedasti anname järgi ja nende piirangud võtame maha ja kui ta siis tegelikult lööb see välk uuesti sisse, siis on mõneti, esiteks ta nullib ära need pingutused, mis me oleme teinud ja teiseks uuesti näiteks, kui me kujutame ette, sügisel, suvel, uuesti hakata neid kehtestama, see on psühholoogiliselt meile 10 korda valulisem, kui praegu samm-sammult liikuda. Et ma, minu seisukoht on küll see, et me praegu ei pea eksperimenteerima. Et meil ei ole küsimus, et kui me oleme innovatiivne tiigerriik, me võtame innovaatse lahenduse, üllatame maailma positiivselt. Et pigem on siin samm-sammult liikumine, vaatamine, mida teised teevad, võimalikult palju, ma olen Marekiga nõus, testimine tegelikult see luure info, et saada aru, kuidas see viirus levib ja siis ettevaatlikult liikumine, piltlikult öeldes nagu saab pöörid. No Marek Reinas, te ütlesite, et suur osa negatiivsetest uuditest on arvatavasti veel tegelikult tulemata, et kas eri olukorda võiks sel juhul siis pikendada? Ma arvan, et me peame siin siiski vaatama eraldi 3 kriisi. Üks on siis see tervisehoiu kriis, teine on majanduskriis ja kolmas on siis võib-olla selline mentaalne selline äraolek, eks ole, kus inimesed praegu oma mõtetes viibivad. Ja see, mille kohta mina ütlesin, et halvad uudised ootavad veel ees, see käib eelkõige majanduse kohta. Et praegusel hetkel siiski need meetmed, mis on kasutusele võetud, ehk siis inimestele antakse abi selle koha pealt, et nad ikkagi palka saaksid, siis... Need on veel alles nagu õiekesed, et põhimõtteliselt majanduses on kõige raskemad ajad suurema tõenäosusega siis, kui see majanduskriis jõuab nendesse ettevõtetesse, mis on eelkõige meie Eesti eksportivad ettevõtted. Aga mis puudutab siis tervishoiukriisi, siis seal tundub niimoodi, et me tõepoolest oleme vähemalt jõudnud mingisesse sellisesse faasi, kus me suure tõenäosusega oskame ennustada, mis lähimal ajal toimuma hakkab. Ja ilmselt see ei ole midagi ülemäära drastilist, kui me muidugi ise nüüd mingeid suuri rumalusi ette ei võta. Urmas Reinsalu, valitsuse liikmetelt on tulnud ka võib-olla natukene sellised vastuolulisi sõnumeid, et raadiosaates teatasid Helmed, et eriolukorda peaks pikendama, eriolukorra juht samas teatas, et see otsus alles tehakse siin aprilli lõpus. Kuna see otsus siis tehakse ja kas omavaheline kommunikatsioon päris hästi ei toimi ka seal osade valitsuse liikmete vahel? Ei, seda otsust ei ole lihtsalt tehtud. Ega me kõik võime siin öelda välja oma aru saama. Tänase info pinnalt, see on avalik, eks ole palju haigestunud, kuidas, mida teadlased prognoosivad. Ja et see on lihtsalt erinevad seisukohad enne otsuse tegemist. Et siin ei ole midagi selles eris kummalist. Marek Reinas, kuidas valitsus on hakkama saanud selle kriisi? Kui me nüüd räägime sellest, et millal see otsus tehakse, eks see otsus tuleb enne 1. maid teha, loomulikult. Kuidas on hakkama saanud? Ma arvan, et ma vaataksin siin jällegi teadlaste suunas. Sotsiaalteadlased ja käitumisteadlased on tegelikult uurinud kriise tükk aega ja kriisidel on tavaliselt 4 faasi. Ehk siis esimene on šokk, teine on siis selline adapteerumine või harjumine ja kolmas on vabanemine ja neljas on siis selline nagu uude maailma astumine või seal avastamine. Ja me oleme praegusel hetkel jõudnud just nimelt sellisesse faasi, mida kutsutakse siis kohanemiseks. Ehk siis me oleme harjunud juba sellega, et me oleme sellises olukorras nagu me oleme ja me tahaksime jõuda sinna järgmisesse, mis siis on vabanemise faas. Ja võt sel kohanemise faasis on tegelikult üks hull lugu, kus inimesed ühest küljest harjuvad oma eluga, aga teisest küljest nad hakkavad otsima süüdlasi. Ja kui ma vaatan praegu ühiskonnas levivaid selliseid mõtteid, tendentse, kas või ajakirjanduses välja öeldud mõtteid, siis... Mul on tunne, et otsitakse praegu süüdlast, kes on süüdi. Noh, meie ju väga hästi teame, et süüdi on, eks ole, Itaalia võrkpallimeeskond, las tema jääda. Aga mõnes mõttes ma saan ka valitsusest aru, et tema tahaks võimalikult kiiresti jõuda sinna järgmisesse faasi, kus inimestes tekiks optimism. Nad vaataksid aknast välja, lind laulab, päike paistab ja kõik saaksid aru, et me ükskord saame sellest jamast lahti. Teisest küljest ma pean ütlema, et mõnes mõttes see võib olla tiba liiga varajane. Ma ausalt öeldes olin väga üllatunud, kui hakati rääkima sellest, et mai keskel lapsed kooli lähevad. Mul on tunne, et sellega anti täiesti vale signaal ühiskonnale. Välisminister, kuna see otsus tehakse, et mis päeval siis eriolukord lõpeb ja kuna tehakse otsus selle kohta?
ütleme nii, et küsimus, kas eriolukorda pikendatakse. Minu arvamus on, et eeldatavasti see pikendatakse. Aga see arutelu tuleb, see saab meeles, ma arvan, et järgmise nädala perspektiivis. Me kuulame kindlasti ära juristid, terviseekspertid ja siis langetame selle otsuse. Aga ma olen veendunud selles, et kindlasti seda tuleks teha minimaalsete tsüklitega. Et ma arvan, et tegelikult Eestis juriidiliselt oleks võinud olla ka, et eriolukorral poleks pandud peale seda lõpptärminit, meil ei oleks seda esimest maid. Aga ma arvan, et see oleks väga kehva olnud. Ma ise tegelikult valitsisistungil ütlesin, et seadus ei nõua, aga peab olema mingisugune psühholoogiline telg, millest sa saad edasi liikuda. Ja samamoodi ma arvan, et kui see eriolukorda pikendatakse, siis ma arvan, et see on pigem, tuleb seda teha kas nädalate või maksimum kuu kaupa. Et me tajume, et me oleme tegelikult väljumisfaasis. Ja see, et kui see eriolukorrežiimi me lõpetame, siis ei tähenda seda, et mingid piirangud võiksid pikemalt kesta. Näiteks ma olen veendunud, üks kõige keerulisemad asju on tegelikult rahvusvaheline reisimine, mis on, ütleme, Eestis saame asja kontrolli alla, eeldameks ole, kus meil pääsu saame, oleme tublid. Aga vaatlemata, kui keegi tuleb väljast sisse, toob selle viiruse kaasa, jälle areneb see asi ja krempel kerkib esime. Nüüd see, mis puudutab tegelikult seda kriisi olemust, kuidas Marek kirjeldas seda, et need faasid, selle kriisi olemus, siin on toodud võrdlusi ka, eks ole 2008. aasta majanduskriisiga. Võib-olla erinevus on selles, et see kõik on nagu torm on sadanud kaela. Et see, mida me nägime aasta perspektiivis kulgus, nüüd me näeme, et see toimub nädalate kuuga, et see on toimunud niivõrd kiiresti. Ja see tähendab seda, et loomulikult ka need kriisi erinevad faasid, mulle tundub, ühiskond läbib neid palju kiiremini kui võib-olla majanduskriisis, et pettumus, see inimeste väsimus, nõnda edasi kõik see toimub. Ja meil seisavad loomulikult selles kriisis veel ees pikad orud ja pikad tõusud, aga iseenesest, kui öelda seda, et see 15. mai kuupäev, siis 15. mai kuupäev oli tegelikult see. See oli, et distantsõppe lõpeb ära. Vanemad on juba hulluks läinud. Hulluks on läinud enda lastega, kas lapsed on tublid, vanemad on tublid. Nüüd me hindame Eesti õpetajad, kätel peame kandma, olümpiavõitjad, kuidas nad meie lastega hakkama saavad, väga vaprad. Ja tegelikult on see, aga nüüd see 15. mai tähendab pärast seda mingisugust, et kõik lapsed klassides 160 000 last hakkab liikuma. Ei, seda otsust ei ole tehtud. See mõte on, et kui ohuhinnang lubab, siis distantsõppe lõpeb, aga pärast seda siis on abiturendid peavad valmistuma eksamiteks, eks ole, nemad tulevad kooli seal väikeste gruppidega. Need, kes on veidikene, on maha jäänud distantsõppes, nendele tehakse järel aitamist, seal muud võimalused, aga see tegelikult liigutakse ettevaatlikult viilude kaupa. See on hoiak mitte, et me kõik 160 000 last bussidesse, autodesse ja kõik on korraga koolimajad rahvast täis. Ei see, ma arvan, et see ettevaatliku viilude kaupa liikumisstrateegiaga oleks kooskõlas. Ja nii on seda seletanud haridusminister. Oleme siia esimese osa lõppu veel natukene õliga tulla, et Marek Reinas, teie ütlesite, et valitsus teeb ettevõtete toetamise otsuseid jutumärkides heade suhete pinnalt, mitte eksperte kaasates. Et meil on siin valitsuse esindaja on praegu stuudios, et millised ette, et siis see valitsusel on praegu? Me ei ole kuulnud ju tegelikult valitsuselt täiesti konkreetselt seda nii-öelda teist paketti ja me oskame ainult nagu aimata, mis sealt tulemas on. Aga eelkõige, mida ma silmas pidasin, on see, et oleme ausad. Praegusel hetkel, kus võeti laenu sedavõrd, et see, mis see oli, 2,5 miljardit on siis see raha, mille sees praegusel hetkel valitsus püherdab ja mõnuleb seal ja tahab seda jagada usinalt, siis võib öelda, et väga paljuski on vähemalt siiamaani tehtud suhteliselt õigeid otsuseid, aga kindlasti on nende mõistlike otsuste seas ka väga palju sellist, millel mingil põhjusel on selline kerge poliitiline maik juures ja ma arvan, et need ei ole nüüd küll mõistlikud asjad, mida kriisi ajal teha. Lühike vastus. No, mina tegelen selle luurega valitsuse jaoks, kes koondab kokku rahvusvahelist, mis on tegelikult ka erinev majanduspaketi. Suures plaanis me tegime nagu tegelikult enamik maailma riike on teinud, ütleme, meie ruumis. On ütleme, et see esiteks on see töökohtade säilitamise pakett maksta neile, et inimeste ei koondataks, see oli universaalne meede. Ja laias laastus iga sellise eraldi, kas oli EOS-i meede, KredExi meede, selle võib arutada. Aga suures plaanis tuleb öelda, et minu jaoks oli voorus sellele, et kiirelt siis tehti otsus. Et me oleks võinud tõenäoliselt, kui me aasta otsa oleks lihvinud või tagasi vaadates, oleks 10 korda paremini saanud, aga tähtis olid otsused langetada. Ja me peame ühte asja aru saama, et kui praegu prognoosib meile rahandusministeerium 8% SKP kukkumist see aasta, tõenäoliselt on see võib-olla ka alla hinnatud, võib-olla tuleb veel suurem kukkumine, võib-olla tuleb veidi väiksem, aga ütleme nii, siis tegelikult see raha, mida me paneme ka selle laenuga, sisuliselt on kuskil 3,5% SKP-st me paneme. Ehk teisi sõnu, me saame aru, et ega me Münchhausenina juukseid pidi ennast sellest välja soost ei tiri, me tegelikult pehmendame kukkumist. See on reaalsus. Me ei suuda
seda tegelikult seda majanduskriisi paratamatu kohanemine seisab ees ettevõtetel, aga see on selge, et kohanemine on vajalik. Igati aru saada, Urmas Reinsalu, Marek Reinas ja Kalle Klandorf. Me jätkame teie kõigi kolmega ka peale reklaamipausi. Head sõbrad, me teeme siit väikese pausi ja jätkame juba mõne minuti pärast. Püsige meiega. TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja me jätkame nüüd saadet teemal, mis meid kõiki väga otseselt puudutab. Nimelt ütleb Vabariigi valitsus meile, et püsige kodus. Aga nagu me teame, siis kodudes on tegelikult erakordselt keeruline olukord. On väike lapsed, kes karjuvad, on väga raske keskenduda kodukontoris, on puberteedias lapsed, kes võibolla lähevad vanematega tülli, rääkimata abikaasadest, kellega on ka üksjagu tegemist. Kõik nad ajavad üksteist seal hulluks, on erakordselt soodne pinnas lähisuhte vägivalla tekkimiseks. Ja see on see teema, mida me hakkame nüüd siin stuudios ka natukene arutama. Endiselt on siin Urmas Reinsalu ja Marek Reinas ning endiselt on Skype'i teel meiega Kalle Klandorf. Lisandunud on ka Pärnu naiste tugikeskuse juht Margo Orupõld. Tere õhtust, Margo. Hea meel on tervitada ka teid. Eri olukorras on nüüd siis rohkem või vähem lähisuhte vägivalda. Margo, olge hea. Tere õhtust kõigile, et eks see keeruline olukord on meie jaoks ka. Algul oli pikk paus, mis võibolla eksitas kõiki meid, et aga nüüd juba aprilli teisest nädalast tööd tuleb järjest juurde, et ega me ei olnud ilma tööta ennegi, et töö käis ju endiste klientidega edasi, aga nüüd hakkavad tulema just, et kuna see teema on nii palju õhus, sellest õnneks räägitakse hästi palju ja noh, kõik meediad on seda täis ja tänu sellele ikka neid võimalusi võtta ühendust kas siis telefoniga või kirjutades meile, et meil Pärnus igal juhul järjest rohkem pöördujaid tuleb. Kalle Klandorf, kuidas Tallinnas olukord on? Et kas teil on ka olukord läinud hullemaks? Ja ma kuulsin, täna tuli selline uudis, et plaanite siin tänava valgustuse aega lühendada. Kas te ei karda, et sellisel keerulisel ajal nüüd soovite veel linna pimendamisega seda masendust juurde tuua inimestele? Et naiste vägivald ja tänava valgustus, need on nagu kaks erinevat asja. Aga ma veidike räägin mõlemast. Et Tallinna linnavalitsus leidis viimasel ööl istungil, et oleks vaja täiendavaid võimalusi, ehk täiendavaid pindasid anda nendele leida pinnad, kuhu võiksid need naised, kes siis on kannatanud, võiksid pöörduda ja siis leida ööbimiskohad endale. Nii et sellega me tegeleme. Kuigi politseiandmetel eriti koduvägivald väga palju suurenenud ei ole, aga ikkagi. Võimalik, et see puhang tuleb veel, see oleneb kõik sellest, kui kaua meil veel kodus kästaks olla. Teine asi, mis puudutab nüüd tänava valgustust, siis päris nii hull see asi ei ole. Tallinn on vahetamas välja umbes 20 000 valgustit, mis on LED valgustid uued. Ja LED valgustil on selline omadus, et kui ta põlema panna, siis ta läheb momentaalselt, annab 100% valgusvoogu. Siia maani naatriumvalgustid, need läksid paar minutit põlema. Ja seoses sellega tekis meil väike mõte, et kui prooviks natuke mõnes mõttes ühtepidi kokku hoida ja teises mõttes prooviks natuke seda valgustust vähendada sellepärast, et on suvi, järjest lähevad päevad pikemaks, valgemaks ja ega me kodus ka ju tulesid niisama päikesepaistel ei põleta. Ja me otsustasime suhteliselt tagasi hoidlikult alates siis tänasest õhtust hoida 15 minutit õhtul valgust kokku ja hommikul ka 15 minutit. Kui jõuame 1. juunini, siis 1. juunist kuni 1. augustini hoiame me õhtul tund aega valgust kokku ja hommikul ka samamoodi. Ja siis uuesti lähme 15 minutise tsüklil alates 1. augustist. Nii et see ja rahaliselt see kokkuhoid ju nii tohutu suur ei ole, aga kuna tänapäeva tehnoloogia annab sellise võimaluse meile, siis miks mitte kasutada ja kokku hoida? Urmas Reinsalu, siin Margo Orupõld ütles, et tööd tuleb vaikselt juurde. Kas valitsus oli valmis selleks, et tegelikult see olukord kodus istumine võib ka tuua kaasa sellise vägivalla või ütleme lähisuhte vägivalla kasvu?
Jaa, politseijuhid tegelikult juhtisid sellele tähelepanu ja kui see üks otsus, mis oli, et ka kella 10 seal alkohol kõrtsides, et see ära keelata, et tegelikult nad põhjendasid seda ka ühe selle tarvidusega. Et alkohol kindlasti seda ju neid konflikte perede sees võib võimendada. Ja tõesti tuleb tunnistada seda, et on, ma arvan, et siin on mitu erinevat tüüpi kuritegevuse puhul. Et lähisuhte vägivalla oht on kasvamas. Siin on kindlasti hästi oluline, et nagu proua Orupal tõttes, et inimesed teada annaksid, et ei, politsei tegele ainult korona nende teemadega, et ta tegeleb, kaitseb inimesi ka kõigis muudes küsimustes ja väga tähtis on see, et inimesed ei jääks üksi, et see vägivalla spiraal ka selles keskkonnas katkestada. Ja teine on kindlasti, noh, mis on ütleme, et varavastased teod me võime oletada, kui inimesed on kodus, eks ole, teligu ringi, varavastased keod on kindlasti vähenemisfaasis. Kolmas on, mis puudutab nüüd organiseeritud kuritegevust, nendel mafioosadel on hoopis keeruline elu, kuna piirid on kinni, see on piiri ülene, on kuritegevus, igasugune konterpant ja see, need teemad nagu üle Euroopa on kujunenud, et nemad mõtlevad omale uusi tegevusi välja. Aga jah, ma arvan, et perede puhul on hästi oluline, et ka inimesed, kes on noh, nii palju kui nüüd inimesed on oma kodudesse tõmmunud, aga ka lähedased inimesed naabrid, et nad ka juhiksid tähelepanu, kui on tegelikult ka laste kaudu kuidagi info on olemas, et siis see ei jää endi teada, et see, mis toimub kodus jälte vahel, kui inimese väärikuse vastu, kui inimese vastu tõstetakse käsi, siis see ei ole eraasi. Marek Reinas, kodukontoris töötamine, koduõppe, kuidas te sellesse suhtute? Ma arvan, et üks asi, mida me kindlasti sellest kriisist oleme õppinud, on just nimelt see, et ei õppimine ega ka võib-olla töötamine pea ilmtingimata olema seotud miskit laadi kinnisvaraga. Ehk siis nii-öelda õppida on võimalik mitte ainult kuue sambadega Tartu ülikoolis või oma keskkoolis mingis majas, vaid tegelikult see õppimine on midagi sellist, mis noh, selline inimese areng peakski olema, et noh, et ta võiks sinna rohkem nagu ise panustada, võib-olla siis sõpradega, tuttavatega teha ja kõike seda on võimalik meie tänapäevaste tehnoloogiliste lahendustega teha. Seega mina arvan küll, et üks asi, mida me kindlasti peame tuleviku plaane tehes ja tulevikus stsenaariume mõeldes arvestama on just nimelt see, et tegelikult nii õppimine on hoopis teistmoodi tulevikus ja võib-olla ka töötamine on natuke teistmoodi, kui me sellega harjunud oleme. Ja võib-olla ka telesaated on teistmoodi, kui me harjunud oleme. Viimasel ajal üks kõik, mis telesaate sa lahti ei tee, igal pool on alati Skype'i kaudu inimesed kohal ja see on muutunud juba täiesti normaalseks. Ja pigem me oleme solvunud selle üle, et kui Skype ei suuda meile Mihkel Raua juttu edastada. Nii et me peaksime pigem mõtlema kaugemale tulevikku just nimelt, milliseid muudatusi me võiksime teha tänu sellele, et me oleme siit kriisist midagi õppinud. Margo Orupõld, palun andke mõni konkreetne ettepanek või mõni konkreetne nõuanne, kuidas siis abikaasad või kuidas me saaksime preventatiivselt seda ära hoida, et kodudes asi ei eskaleeruks liiga hulluks? Noh, ega seda on keeruline öelda, et mida keegi kuskil peredes peab tegema, et üks asi on see, kui tekivad lihtsalt peretülid ja konfliktid ja nendega ei tulda toime, sest kõike ongi väga palju ja kõigil on vaja tähelepanu ja reeglina on ikkagi naised olnud need, kes peavad neid pinged siis maandama, aga kui me räägime sellest klassikalisest lähisuhte vägivallast, siis noh, ega siin ei olegi midagi eriti teha, siin tuleb lihtsalt naabritel olla hästi tähelepanelikult kuulata ja siis anda sellest märku, et ei pea ise sekkuma, vaid on meil olemas ju ohvriabi ja politseitelefonid, et kuhu siis infot anda või kas või küsida seda, et mis nüüd tegema peab, aga ma võtaksid siit ära Klandorfi sõnasabast kinni, et Tallinn on väga palju panustanud sellest, et oleks kuhu kui me täna teame, et lapsed on kodus ja õpivad ja see eeldab tohutud tehnikavärki ja neid õpikud ja juhtmeid, eks ole, et kas ikka ei ole see aeg, et kus me juba viiksime ära selle, kes võib-olla kõige vähem on sellest kahjustatud, et ära viia, et Pärnu piloodist tulenevalt, et
et üle Eesti juba ikkagi rakendatakse seda asja, et vägivallatse ja viiakse kodust ära ja noh, lapsed ei pea ju selle pärast kannatama, et nemad peavad kodust ära minema ja üks inimene jääb siis koju, et mina pigem läheks seda teed, et kasutaks nüüd seda võimalust ja hakkaks ikkagi vaatama asjadele normaalselt otsa, et ära läheb see, kes käitub ebanormaalselt. Kalle Klandorf, tegelikult on tükke erakordselt keeruline olukord, et kas lahutused või koronaviiruse levik, et kui me näiteks pikendame eri olukorda 1. juunini, siis lahutuste ja pereprobleemide arv ju kasvab sellega seoses. Koronaviiruse levik hoiab ära võib-olla. Ei soovi küll eriti vaidlema hakata, aga ütleme nii, oma pika elu jooksul ma olen korda kaitsnud üsna mitukümmend aastat ja olen igasuguseid olukordi näinud. Oli ka selliseid olukordi, kus kui mees ära viidi kodus, siis järgmisel päeval naine tuli ja palus, et laske ta lahti, et ta on mul ainuke toitja ja toob raha koju ka vahest palgapäeval. Et see on niisugune küsimus. Mina soovitaksin võib-olla siin hoopis teist asja. Ma ütlesin, jah, võib-olla see vääratus oli sõnal, et naistele, aga see on mõeldud nii naistele kui lastele, kui olukord seda nõuab. Aga ma siin soovitan natuke nüüd, inimesed lähevad rohkem praegu tülli oma vahel, sest naised ja mehed ja perekond on kodus. Ma soovitaksin anda inimestele üksteise suhtes ruumi, et võiks olla kas või eraldi toades mõnda aega, keegi võiks eraldi jalutama minna. Inimestel peab olema ka isikliku ruumi, hingamisruumi. Urmas Reinsalu, lõpetame eriolukorra ära ja mõned sellised lahutused hoiame sellega ära. Kindlasti ma arvan, ma tahaks loota, et uusi lapsi sünnib sellest olukorras, kus inimesed on ka läheduses. Ega lähedus ei ole ainult nüüd tohutu asi, mis viib vägivallale ja on ka lähedusel romantilisemaid vorme, eks ole. Aga ja ma arvan, et võib-olla need hetked, kus me mõtleme ka ajatult asjadele, kus meil on aega mõelda üksteisele, et on ka selles on positiivsemaid tahke. Lisaks sellele, et noh, et kipuvad ka ninapidi koos olemisest tülid ja pahandused tekkima. See, mis puudutab nüüd seda proua Orupõllu osundust sellele, et jah, et kiiresti tuleb sekkuda ja et just nimelt oluline on nüüd, et nii prokuröride puhul, kellele seda menetlusõigus on, et võimalikult kiiresti eemaldada see vägivallatse, et tegelikult ei tõesti, et inimeste kodu oleks kindlus, eriti praeguses olukorras, kus alternatiivi ei ole, sa pead kodus olema, et kodu ei muutuks põrguks, et ka laste silmade all, et ma sellega olen 100% nõus. See, mis puudutab nüüd eriolukorra lõpetamist, siis uskuge mind, et selle eriolukorra me lõpetame ära, aga me lõpetame selle nii ära, et meil on kindlus, et me saame, et meil on tõesti teadmispõhine kindlus. See parem teadmine, mis meie teadlastel, meie ekspertidel on, et meil ei tule see pomme löömele uuesti tagasi. See on kõige olulisem, sest see siis on ta suurusjärgu võrra valulisem meile psühholoogiliselt ja siis tundub meile kõigile, absoluutselt kõigile, ma usun, et see pingutus, mis me tegime kodudes istudes, vapralt julgelt, et see kõik oli kuidagi nagu selles mõttes nagu asjata. Et see, noh, Donald Trump siin, ma arvan, et tal on omane niisugune isikupärane dramatism, aga ega ta ei öelnud valesti, et see on tema elu suurim otsus. Et need New Yorki pilvelõhkujad on ehitanud elus palju, aga see, et millal tegelikult see kriist väljuda. Ja ma arvan, et see on tegelikult kõigile praegu kogu ühiskonnas, et see on oluline otsus, et kuidas seda teha nii, et see asi ka pidama saada. Head vaatajad, me teeme siit stuudiost nüüd väikese reklaamipausi ja jätkame mõne hetke pärast. Ja järgmises osas me räägime sellest, et kui siin saate lõigus rääkisime püsi kodus, siis järgmises lõigus räägime sellest, et kui kodust välja minna, siis Mupo jälitab meid drooniga. Püsige meiega! TV3 on jätkuvalt otseetris ja eriolukorra teemat laiendame nüüd õiguslike aspektidega ning meiega on ühinenud ka vandeadvokaat Karmen Turk. Tere õhtust, Karmen! Kuulete meid hästi! Statistikaameti poolt käib selline suuremahuline andmete kogumine ja siin eriolukorras ja meie kõigi liikuvuse jälgimine. Kas te näete ka mingisugust õiguslikku riivet siin praegu kogu selle eriolukorra ajal? No eks õiguslike riiveid ikka eriolukorra ajal on, et see ongi eriolukord, aga see ei tähenda, et see on lubamatu riive. Et riive võib olla ka alati õigustatud ja ma ütleks, et need paljud riived, mis praegu on loomulikult, et meil on enda riigi sisene liikumist piirang on ju saarte pealt ei saa maismaale ja sealt tagasi, et loomulikult on tegemist riivega. Liikumisvabaduse riivega, aga see on seaduslikul eesmärgil. See on selgelt vajalik selles väga erilises olukorras, kus me täna oleme ja sellel on väga selge eesmärk.
rahva tervise ja riigi ja inimeste elude kaitse. Et riive on, aga see ei ole ebaproportsionaalne. Et selliseid riiveid peabki olema. Et jah, loomulikult on meil siin olnud ühte ja teistmoodi plaane aegajalt olnud kuulda. See sama, mida te ise väitsite, korraks nii-öelda mainisite, Statistikaameti plaan siis võtta andmed, anda need ühele eraõiguslikule isikule, kes siis modelleerib liikuvusanalüüsi ja siis hakatakse seda justkui kasutama. No, seal oli selgelt riive, mis vajanuks võib-olla natuke rohkem analüüsi. Teine näide oli kohe nüüd praegu üks nendest kobareelnõudest, mis on Riigikogu menetluses, mis täna siis läbis järgmise lugemise, kus siis algselt oli sees ka selline justkui nagu üldvolitus isikuandmete töötlemiseks siis eriolukorra raames, mis oleks olnud justkui nagu kuldvõtmeke, et rohkem ei peaks justkui midagi mõtlema, analüüsima, hindama, kas see on ka päriselt vajalik. Ning veel kõigele muule lisaks pärast eriolukorra lõppu oleks need andmed olnud siis veel alles ja need oleks nad kasutada veel terve aasta. Et tänaseks nüüd on siis erinevat lugemiste vahepeal siis nüüd see osa sellest suurest kobar seadusest välja võetud ja ma arvan, et see on väga õige tegu olnud, sest ka olemasolev õigusmaastik, õigusraamistik ja kehtivad seadused, seal olgas põhiseadus võimaldab eriolukorra juhil, eriolukorra tööde juhil ja teistel isikutel isikuandmeid töödelda selleks, et võidelda selle viirusega sellest võimalikult ruttu üle saada ja ühiskonnana normaalsusest naasta. Aitäh, Karmen. Marek Reinas, kas teile meeldib, et teie mobiiltelefoni, ma ei tea siis, asukoha andmeid kasutatakse liikumispiirangu kontrollimiseks näiteks? Ma arvan, et kas mulle meeldib või mitte, see ei ole nagu ülemäära tähtis antud juhul ja see ei ole üldse meeldimise küsimus. Pigem ma vaatan jällegi seda pidi, et sellest kriisist tuleks nagu midagi tarka õppida ja midagi meelde jätta tulevikuks. Ja põhimõtteliselt selline nähtus nagu riigipoolne andmetöötlus ja selline see, mis moodi riik võiks andmeid kasutada ja läbi selle tegelikult pakkuda inimestele hoopis personaalsemat teenust, on asi, mida me võiksime küll meelde jätta. Ma tooksin siin ühe näite. Minu arust selle kriisi kõige suurem innovatsioon oli see, kui sinna kodulehele pandi üles nupp, kuhu inimhaigeks jäänud inimene sai vajutada ja nii-öelda deklareerida, et ta on haigeks jäänud ja avada läbi selle endal haiguslehe. Ja pärast seda võeti temaga ühendust ja nii-öelda riik pöördus tema poole ja hakkas talle rääkima, mis ta nüüd tegema peab, mis tal õigused on, mis moodi see ta edasi peaks käituma. Minu jaoks on nagu tohutu innovatsioon selles mõttes, et tavaliselt me oleme harjunud sellega, et inimesed suhtlevad riigiga hoopis teistpidi. Ehk siis nemad käivad müts käes ja koputavad erinevat uste peale, kas nad nüüd sattuvad õigesse kohta või mitte ja siis üritavad sealt oma mingit õigusi või hüvesid saada. Ehk siis ma arvan, et üks asi, mida me siit kriisist peame õppima, on just nimelt see, et riik võiks olla oma teenuste osutamisel ja kodanike ja elanikega suhtlemisel hoopis proaktiivsem, kui ta praegusel hetkel on. Ja sellega kaasneb ka tegelikult suur hulk andmetöötlust, mis tuleb ühel või teisel kombel juriidiliselt ära reguleerida, aga ma arvan, et jällegi meie ühiskonnal on väga palju võita sellest, kui me hoopis targemalt kasutame neid andmeid, mis riigil tegelikult on olemuselt olemas, on nii või naa. Kalle Klandorf, munitsipaalpolitseile tegelikult plaanitakse nüüd anda õigusi juurde. Valitsus seda ka lähipäevil arutab. Mis õigusi te siis mupole juurde tahate? Eks neid õigusi on vaja mupole juurde. See on nii pikk habemega lugu, et ma pikalt sellest võib-olla nii ei räägigi. Aga ma ütleksin mõned asjad. Ma tooks mõne näite õigemini. Kui munitsipaalpolitseile või kohaliku omavalitsuse korrakaitseüksusele on antud ülesanne jälgida 19 riigi seadust, siis nende lõpliku täitmist ei saa munitsipaalpolitsei garanteerida. Sellepärast, et tal puuduvad teatud võimalused või õigused. Näiteks Eestis on üle 12 000 taksojuhi, on 4000 bussi sõidab Eesti tänavatel kogu aeg.
Ja nüüd, kui selgub, kohalik omavalitsus peab taksoveondust korraldama ja kui ta selgitab välja, et üks või teine taksojuht on roolis ebakaines olekus, siis temal õigust seda taksot peatada ei ole ja seda taksojuhti ei ole võimalus kontrollida alkoholi joobe peale. Ta peab seisma seal kõrval või siis andma politseile märku ja ühesõnaga selline töö jagamine, mida üks võiks ära teha, on lõpmatult palju. Ja tavaline näide on siis see sama, et joodik magab pingi peal kusagil, munitsipaalpolitsei ei saa teda viia, näiteks kainestusmaja, ta peab seisma seal kõrval, kutsuma politsei kohale, politseipatrull, kuna see ei ole väga tähtis välja, kui see politseipatrull jõuab võib-olla sinna 30-50 tunni pärast, minuti pärast ja nii kaua lihtsalt raisatakse aega ressurssi. Arvestades sellega, et munitsipaalpolitsei on hästi välja õppinud, nendel üle poolte on lõpetanud, kas politsei hariduse on saanud ja ma usun, et neid võiks usaldada küll ja nende väljaõppe kestab tunduvalt rohkem kui eraturvafirmade töötajate ja kui ka abipolitseinike väljaõppe. Urmas Reindel, ma saan aru, et see asi jõuab nüüd valitsuse lauale ja saate seda asja hakata arutama ja mis siis muud, kui anname mupole võimaluse jõudu kasutada? No jõudu aruteluks, ma ütleks nii, aga küsimus on selles, et ega Eesti rahvas on üldiselt niisugune väga tugev oma eneseteadvusega oma vabaduste suhtes. Et kindlasti minu jaoks on see hästi oluline, et see lähtekoht, et riigi sunnijõud, et see, et tegelikult see on ikkagi riigi monopol ja kuidas seda välja delegeerib, on ta kohalik omavalitsuste turvafirmade tasemel, see peab olema ülimalt piiritletud ja garanteeritud, et seda ei kuritarvitataks, sest see on see jõud, mida see on see käe tõstmine, küll legitiimsel kaalutusel eelduslikult nii-öelda inimeste vabaduse vastu nagu nii-öelda füüsilisel kujul. Nüüd see, mis puutas tegelikult seda seadusi, Karmen Turk osundas siin sellele, et neid sai liivitud, vaadatud. Eks ta enam vähem suures plaanis need eriolukorra või no, selles erakorralise pandeemia leviku mõttes on riigid üsna sarnaseid nii-öelda meetmeid rakendanud ka selle informatsiooni kogumiseks. On väga tähtis seda tajuda, et ka need erakorralised meetmed, et need peaksid olema lühiajalised. Me oleme lühiajalised, need on ainult selleks erakorraliseks olukorraks, keskkonnaks ja siis tegelikkuses me naaseme normaalsusse. Mis selle kriisi olemus on praegu, on see, et aastate jooksul ma olen olnud ka valitsus erinevate lõpustel, kus on mingisugune kas sõjaline kriis, mingi siviilkriis. Need on koosnud nii dramaatilist olukorda, mis on meie silmadel rullunud, pole mitte ükski õppusest scenarist kujutanud ette, kus tegelikult see probleemide perimeeter on sisuliselt olnud 360 graadine, et ei ole tõenäoliselt ühtegi eluvaldkonda ühiskonnas. Alates toiduvarustusest, meditsiinist, kauplustest, poodidest, kultuurist, majandusest, sõjalisest julgeolekust, piiridest, tervishoiust, sotsiaalelust. Et tegelikkuses see 360 graadi on kahtlemata sundinud peale selle, kus väga loetud päevade jooksul on tulnud teha ridamisi otsuseid. Ja noh, tänu erinevatele huvirühmadele, ekspertidele, juristidele on need otsuseid saanud kallutada nõnda, et nad minu meelest ei ole üle võlli läinud. See on hästi oluline, et see terve mõistus Eesti rahvast on säästnud ka selles noh, emotsionaalselt paratamatud kõrgseisundis, mida me oleme läbinud kõik erinevate emotsioonide puhangus. Kalle Klandorf, kuidas on hetkel läinud mupol nende troonide kasutamisega? Et kas on sellest kasu olnud, et mupo troonidega kontrollib siis inimeste kogunemisi? Ma natuke teisest kohast alustaks. Ma tuletaks härra Reinsalule meelde ühte asja, et sõda on alati kõige parem õppus ja need õppused, mida viiakse läbi kas riigi tasandil või kohalik omavalitsuse tasandil, näitavad küll üksikuid väikseid möödalaskmisi, aga kui asi läheb päris tõsiseks, siis on neid palju rohkem, et me peame tegelikult nendest asjadest järeldusi tegema, mitte õppustest. Nüüd teine asja, mis puudutab drooni, siis tegelikult me kasutame ju drooni teavitamiseks. Me teavitame inimesi, et toitku 2x2 meetrit. Teavitame, hoiatame inimesi, et tänaval ei ole paslik alkoholseid jooke tarbida. Me teavitame kolmes keeles seda kõigile arusaadavalt, nii et seda hirmu nagu ei ole, et drooniga nüüd kedagi me jälitame. Droon on väga piiratud lennuulatusega, see droon, mida meie oleme kasutanud tänu koostööpartneritele ja me kasutame seda ainult teavitamiseks. Karmen Turk, kui mupo juba nüüd kontrollib droonidega, kas see on seaduslik või on siin mingi oht ka meie privaatsusele? Nii kaua kui see droon teeb tõesti täpselt seda, millest praegu juttu oli, et ta lendab ringi ja tuvastab ja teavitab. Ei, ma ei näe üldse siin isegi väga suurt sellist riivet, millega peaks tekima küsimusi. Et nüüd olukorras, kus sellel droonil on sees ka salvestusseade ja ta salvestab seda, mida ta näeb ja keda ta teavitab,
ja need salvestused pärast kuskil alles hoitakse, siis juba oleks vaja, et see oleks väga läbi mõeldud. Siin tuleb leida seaduslik alus. Saab vaatama, et see on tõesti selle eesmärgi suhtes täpselt nii palju, kui on vajalik, et seal juba tekib küsimusi. Aga niga kui see on teavituse eesmärgil, no siin ma ütleks, et vastu pidi kohalik omavalitsus siin astub meile kõigile appi ja abistab praegu ühiskonda aru saamaks, et püsige kodus ja ärge minge üksteisele avalikus kohas liiga lähedale. See on ju ainult teretulnud. Kallid sõbrad, meie saateaeg on paraku ümber. Ma tänan kõiki, kes said läbi Skype'i meie tänase saatega ühineda. Ma tänan teid siia stuudiosse tulemast ja loomulikult ma tänan kõiki seda saadet vaatamast. Kohtumiseni!